¿Desayunó ese hombre ya? Sí, buenos días. Gracias, buenos días. Por ahí, solo, él, en mitad de ninguna parte. Por ahí para allá se ha matado.
es el recorrido por donde baja el agua. Me cago en... Aquí no la comemos con papa, ¿no? ¿Nah? Nos va a tocar... De la mano. Enganchamos aquí debajo del camino, esta carretera otra vez salimos, esto no está practicable. Esto no está practicable. Un poquito más abajo. Coño, por aquí, coño, otra. Venga, estamos arriba. Coño. Aquí está. Y aquí lo mejor es frenar. Por lo que pueda pasar. Esto es el mirador.